Kau tradisi awak Joko. Tradisi Minang kau banyak. Batari Piriang, Batari Randai, Bata Lempong. Tuh. Oke. Kau beri maaf je dah. Anak dendang kita nak pandai Batari Piriang dah. Kalau nak pandai itu anak dendang dari Solo. Kau dari Batu Sangka. Kalau goyang besok bisa. Nyalain skill anak Solo pandai itu umumnya. Hey. Mencali Piriang lanyo puncang ala biala dan balo gua maguna awa kamalam ko osaan mana hati dulu janji jo awa kana duo tuan dan duo dan nyalai agiban apa banga putih ya inggo dilanta tengah sawah pinjai ipa nabang bayu hati bodi bayu patah tigo bunga silan cuang mato hari ranga ali aka tongga apaga nambah ko tonjok kain putih ya di bali papan nasabila samalan mai datang malaikat kabatanyo apo tanyonan tadi jawe sayang karasiko natakana malah kini Batari Piriang batigo pulo pandarinyo asanamu akan dua mimpi yang tangan tidak jadi juo tuan dena juo janyo. Oke, yang turun yang pertama, yang kedua doh. Tuh. Pemenang cek ganti kalau doh, yang produksi dipersilakan. Kaja bakaja. Oke. Kejar bekejar. Ya dialah kaja bakaja, dan hari jual sama lampu.
Ina bule ko baru tahu baka pandayan orang rumah kironyo ada di tampak mewah dulu tinggalan saya panjeluanyo tinggalan saya panjeluanyo kisah Ratna hey sat hey hat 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 Calian deponan pakai lepis pada bot-dabot di darah ambong usah ibarat kunci ini gadang ketek bawi di putahnya gadang ketek bawi di putahnya piriang malayo pipi amangame pak itu bana sama lampo ata yakin sama bani ya tapi ada orang jadi juga lagi ada orang jadi juga derang banyak dengan lagi ni denai bakat dosa bananyo pada tak sajo dalam hati tibo di rumah bule baraja pulo